RIDE DE RE CICHATRICI GIULIETTA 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 CHE' GIULIETTA CHE' GIULIETTA CARO DI LA SCAVETTA SIETI PIOTOSTA E NON AVERE FREDTA MA DOVE SEDER DE GIIO SE QUI SCAVEL NON VE SIETI SU QUEL PENDIO O PURLO DEI LEI PIET FAVELERO DI BOTTO INTIEDI DA QUI SOTTO CHE' COSA DOMANDATE DOMANDO SE MI AMATE AUDAX FORTUNO JUVENTUS SI VAMO MA AL VERONE SON VENUTE PER DIRVI DI NON ESSERE INTRUDENTE MIO FRATEllo SOSPETTA GIUSTAMENTE E IERI SERA PIU' DI UN IMPIEGATO HA BOZZATO UN SORRISO DI IRONIA NON MI IMPORTA SE QUALCUNO E' GESVOGATO VOGLIO SOLO CHE' PRESTO SIATE MIA MI PROPONETE ALLOR DI ESSERE AMANTE NON SIAMO I SOLI CE NE SONO TANTI MA UN GIORNO MI FARETE VOSTRA SPOSA MIA SPOSA NO NON POSSO COME OSO SPOSARE VOI UN UMILE IMBIEGATO MORTO DI FAME E' SEMBRA SQUADRINATO POTREMO FARE QUALCHE SACRIFICIO? E' MEGLIO FARMI FARE CAPOFFICIO A CUOPPO CUPO POCO PEPE CAPA DICO EH? IL VOSTRO AMORE ALLORA E' INTERESSATO GIUNIETTA MIA CHE' DICI? HAI EQUIVOCATO IO D'AMI IN OGNI MODO E TU LO SAI QUEST' AMORE PU'A METTERCI NEI GUAI NON IMPORTA IO DIVERO IL MIO CUORE E' TROPPO POCO PER UN GRANDE AMORE OLTA IL CUORE IO VOGLIO TUTTO IL RESTO MUILE FRATTAGNE DIMMI IO FACCIO PRESTO CIAPPA MIO FRATELLO MI CHIAMA CHE TI ASPETTO? CHE FACCIO? SALGO SU NELLA STANZETTA OH NO ROMEO TI PREGO NON FARLO NON E' GIUSTO DADOVA C'E' IL PERIGIO CI' PIU' GUSTO COMUNQUE CI VEDREVI IN ALTRO LUOCO DOMANI STESSO NO GIA SON TUTTA LUO E' UN POSTO SICURISSIMO APPARTATO COME SI CHIAMA? DOMANI STESSO CON UN MIO BIGGLIETTO DI ROTTI DOVE SITO L'ALBERGHETTO E POI? E' DOMANI NOTTE DOMANI NOTTE AL FIN POTRAI SAPERE CHE COSA? LO VOI SAPERE ADESSO? DOVEMO UN ANTICIPO? DOVEMO COME BUONO IL FORMAGGIO CON LE PELE O GIULIA! Devo andare A presto, amore mio E' ciò Grazie A presto, amore mio Addio, Giulietta Addio Addio Addio, Giulietta Addio Giulietta Ho capito, ciao Oh, è un terrabbiato Parolacce Finzioni e starnutone Chissà da fa per sta promozione forse La Schissà da fa per sta Roku E' ciò E' ciò C'è 1